ta khai 500 taka bai man tu posu no na posu no hinai nung hai borong na ang master hiya teacher hiya sar hiya nung posu nin sago mai chamani gyan kre botam harok tong bo bai tam busuk harok tong gui bo bahai ge aro songmani bagai borok hamang ka school khoroksa bo bini jung jarno sinuk tong to disi bo bahai ge hamang ka bo gyani hamang ka no no wan chukai tongo bukhuk nungbo wan chukai tongo nin bokhrogo nini bini jaga nung hangka bahai ma tong khamuni ni bukhab bumti ma tong khamu chare na nin bokhrogo te kisa wan chukai nung kok chare nung bahai ge bo busrai bara omok bara ni bahai ge nung comment khairak ani thui sungno kaisa no sung 11130 jona kosmini bagai tabuk sung asugoi tongya joto rukurok je bo o master je samani asuk baji o tatar kongno ke bo bukhawata na di sini mo 11130 jona tongo sung tabuk je sama kongno khunjo kande ta khukjong bukhukjong norok jotono nasiguita tongde sin suno jotono support khaide sini mokok sung kubui sai tongo kuno tatar kre mungsa thaisa tatar kongno sung sana thangya kubui sai nu jiti nai kubui sawi no sung kes bo thungnai nangkhai thikai thingai thangnai sung rang kre 1 taka ne hoite 10 taka subungoi 100 taka sungbai 1000 subungbai pano ni bagai 100 200 bikha sanai pano kes thungnai ni bagai ang tini bongni bolokano ko sitera hamya bano go saman bagai ang taisa nong ko bogoi ang taisa nong ni buskang nong media bai ang nukjang na ni bagai kajang na bagai nong na ma chahoka bos hawo rang 50,000 sanmani pore sanai je angi je bo animo video bare khayo ni sawo ngaka ang to jodi no bini rang 50,000 nang hamjang na ja thingka hangkai bo thomano sikla tongnani nono mani kaham pari nani rang boisa abostai toni nani ni sapul na angbo bai tong khamo asukang tongnai ja thingka hangkai bo tabu kanu tangai thatal kok thokai kok sawi obo haike bo sawi tong gabo na angbo no sungna hinai ang taisa ang nukjago media wo bo hinotai thana wo chi pai phai bo taita hani mono sa bo ano thana pai phai pu to bo ano school ni nona hini kok saya ngai school ni nona hini kok saya ngai bo ano yang thana ni pai je bo ano school ni nori howo ngan kai ang tai joto jagan thangai sai nei kya IS ni ore bo thangka principal PU no ore bo thangka AM Robinder Sar ni ore bo thangka ngai ang pun ja sang mai ang ka ang tai tamo pai khainya ba ang abona ang bo ano jodi no bo ano chokogu se oba hai khaijago ngai bo tai ano ta se tatal kok sai tongo rang 50,000 sanai ma yang ngai bare khayo nei sawo ang bini rang 50,000 kuno jobi nangya ang bini rang tak ba ang nangya ang sudo ani school chimese ang aro te se duty khainya ni sano ang songya hine sisamani ang abono SMC ni committee no ori sikes no ang singnai namu sungo ang tamoni songya tamo ongui songya bo school of phai singoi na phema da tong ana ang nung tamo ngoi khesari songya hine dal kje thok kje ngai thok tong khai bo dal kje dal tong khai bo bol kje kun ko ang bahai kai songna to ba ang bol kje hingkai ang bol thumoi songoi jayugo tui sitara ang khogya boyok sawa no bani ti khogoi khani hunei ang boyok khai ati boyogi ang tangai ang bani te khogoi khani na hino ani bo ang ai jo to busana nang hamjagoi ang boyong no ang kaham kai je ani mansak do tei ang songgoi kaham kai songgoi chari ang niji sikang chamani pore se ang ayo ni chara yong na ang chayo bong abo jot to tatal o SMC committee je sikes bobin bihino damani bagai bo tabuk tatal kok saitongo bo bahaki bin bihino dada khajaga o bihino o ayo ni master se ano je jaga hamya kok saitongo bo joto khonao bo ang bai fastin hoite bo khona jak angke bono sikang saya yi sikes no sikang sawo ano oyo ni master onendo do ano sikla tongna yogi sano ni samani pore boyok jot to member no na haka member no na hawo chung school mato chung meeting khaika member yong no bo khana yi khamo ri kiting no tari sikes khana ka boyok apu saka mo hai bihi a master bat pane chung na ye ge chung ai office thanai ni boyok daga so seri akonoi sel so yi thangka IS office thangpu da bai tan na nai puju o tabu ungko chairman tongo chinayo ni member chairman tongo hingga tagmo yi sikes bo tongo bo niji tongo bo nuk tongo bo abose ang khnaya ang saime ni kok so tatal kok bini mo jotto tatal ko hingga bo ang thana bo thangpu bo niji no mo daga so no suyo bo daga so seri che bo kuno bo ang saime ni chawo hingga bi na bo tatal kok sibra bo
tatal kok sawi bo abo haikai bihino dana dawi ano tatal ba no sitala yate pa ta ba ni ti khogoi khani woni bo borok tong ba ni ti khogoi ningnai angni ji sawo angni ji angka sa yadi ba yo jini kam hangkai jeng sekang songmani polese jeng cherong songgoi chaman polese cherong ma sa yo jeng jini korto ba abo mungkhanya jeng sai ma kyu sekang hangkai chi cherong no sari na ni jeng sitala saya bo sitala sakanya ika ang an phun to acting khaijak sitala saban polane ko ban angkalika mokom no Hingga angke media person no joto no kromo ya paro sarik jorani ang kok thajo thani sini bukuk kosmini jungjar kosto jungjar no nugoi ang tongmani ang nijibu songi tongo abon bagin ang bini phajingto ang kok thajo thani sanan nayom sini orendro sar bo kaisa teacher bo khoroksa rung phungnai bo wan chungnan dorkar bo khoroksa bini herbar bini school song tongnai no bahai khayei bo bukhabai sikra tongnani bahai ka asuk samung sitra no borogi sanmangka bini busani soman bo sin jerai busarong no mutai busa sung sikang sawi si borong no sawi sung sawi si borong no sung pare to khai sung no thango borong no muthak kaham kai nai ko hobai si ngam sakai bahai ke sin songnai bukhuk jungni bagai bo bahai ka asaka kok sitra bo bai sas mai ma tongeni ba bono bahai ke no school ni no namu sungkha bini bukha bahai ke phaika bini tomung sitra no ka bo phunugya tini rang 50,000 chano rang 50,000 chanai ang bono riani si bo audio bayar khayu ni bo to saka hingga 50,000 chanai bo tomung sanma to hangkai rang sak ri sak joto bo aro tam hisa pura rang no obab khai to ni gara kun ni bagai phano biar khai to ni gara school bo narung nai audio no joto borong no khana to khanawi sojo khaimangra ang ni jibo sojo khai maya abun bagan ang kok sanan bai gotangu khanai bo audio bo tam hisa rangsak disak mane ni rangsak disak no 50,000 tamu ba rangsak disak khate bo sing ko ba ebano tam khai saka bo joto sho obab si to ni yapu ngka obab to ni ha kai o 50,000 khai maya ni khai 50,000 maya ni bai ka audio record khai po ngai aro khai khana kabla ha 50,000 di jesu rang di phanche tongya tongmaya mam nung ani mama ni soman amti hin sai tong phan jibo ke bono tak khanari di siring sorop kai chung o samung no ma tang nai secret kok tu mama bai tamo mayo ni kok ni bising te khai kurung lai tap tap khai 500 taka bai man tu posu no nang posu no hinai nung khai borong na ang master hiya teacher hiya sar hiya nung posu nin sago mai chamani gyan kre wan chung nai di bokro go ni ang Nisikes ni bo bahai bo bahai ke SMC committee bini ko bo bahai ke samung hamya hini master samung hamya tang tong tu tui bo si tongo bo parani borok ungoi bo bini tomung na saiman tongo bo saiman tong bo bahai ke aro songmani ni bai go tang mangkha bo tam harok tong bo bai tam busuk harok tongoi bo bahai ke aro songmani bagai bo aro hamangka o school khoroksa bo bini jungjar no sinuk tong to disi bo bahai ka hamangka bo gyani hamangka nono wan chukai tongo bukhuk nungbo wan chukai tongo nin bo khorogo nini bini jaga nung hangka bahai ma tong khamu nini bukha bumti ma tong khamu chare na nini bo khorogo te kisa wan chukai nung kok chare nung bahai ka bo busrai bara omok bara ni bahai ka nung comment khairak abono nasik tongmaya ang nijin nung pura Russia nung China jing Sara buri nokhoro isung tabuk nin bag nung tam nung aro songgoi ma tongo nung a tabuk tongdi hinsau 11,130 jona sini সংগঠন tongo tabuk sini bukhung ni bagai sung asuk tongra ke bo sungjoto nokhonai SMC committee no angte kaisa kok sanamu chung nung SMC ung tong tui nung bono nona ni bagai ka bai go tang mangkha nini school thok da tong bor da tong tam goi songja yang tongkha tamungoi songjak yang tongkha nung abono khai nung bono kha norma no nini school tangoi songjak ya bor kore ni bagai de songya tui kore ni bagai de songya thok kore ni bagai de songya nung abono nainen dorkar nung songya chera rong masa hinsi norma no nung nini school tamung tong tam sok tong nung abono bo khorogo wan chutai tong nini nung mo hai kai kaisa khoroksa no song tong man no bini o master asuk ba ungko bini audio asuk khnai tongoi bini tomung sitra saiman tongoi nung bini phasingte baigo tangmani nin bagoi ba ang nainai tongo 11,130 jona nin bagoi tabuk basa nai kom tongya sung tabuk bas
Asugui tong ya nogo ini simino iko yakung barkha nin bagai kok sanani bini sini bukuni bagai narung na kosmini bagai kosmino kebo norman garak nangkai coba nangnai kes nangkai thike thinai thangnai to bosung asugui tong ya kosmini bagai kosmi ani bahan ani thui sungno kaisano sung 1130 jona kosmini bagai tabuk sung asugui tong ya joto rukurok je o master je samani asuk baji o tatar kongno kebo bukhawata na di sini mo 1130 jona tongo sung tabu je sama kongno khunjo kande ta khukjong bukhukjong norok jotono na siguita tongde sin suno jotono support khaide sini mokok sung kubui sai tongo kuno tatar krei mungsa thaisa tatar kongno sung sana thangya kubui sai nu jiti nai kubui sawi no sung kes bo thungnai nangkai thike thinai thangnai sung rang krei 1 taka ne hoite 10 taka subungoi 100 taka subungoi 1000 subungoi pano ni bagai 100 200 bikha sanai pano kes thungnai ni bagai